Comenzamos con los pestillos de puerta, que son los con los que se cierra el microondas. La ventana con la que uno puede mirar lo que está pasando allá. Después está la cavidad del horno, la lámpara en la parte superior y una silla de aire. Aquí tenemos el plato de cocción, con el que donde rueda la comida. Aquí tenemos el reloj tiempo con el que vamos a calentar la comida. Hola, soy Miguel, mucho gusto, y les vengo a explicar de qué material está hecho el electrodoméstico microondas. Utiliza acero, plástico y cobre.